Ka tū au, ka mihi, kia ora tātou te whānau. Ko wai au? Ko. Nō. I. I. Kei. Ko. Ko Alice Reti Steele ahau. Ko Te Ākui te ingoa kārangaranga. Nō. Nō Ngāi Tūhoe. Nō Ngāti Rongomai Wāhine. Nō Ngāti Kahungunu ki Te Waero ōku tīpuna e mihi ana ki a koutou. Nō reira, tēnā koutou katoa. I. I whānau mai au i Te Waero. I. I tipu ake ai au i Te Waero, i Iwitea hoki. Kei. Kei Clarence, New South Wales au e noho ana, ki te pāpaka nui a Māui. He waiata kīnaki. Tihei mauri ora, tihei mauri ora, Nā iwi o te motu e. Tū ake karangatia, tū ake manaakitia, nā iwi kia ora rā. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, Tēnā tātou katoa. Mauri ora!